Kardom kar bienglong pinia video klalo nonam che thangklong address mate aje ke me nah che bajana bangphi alangli men ke sami barasa bp pan ongdong tum alangli video klang pen anek sing samang dopik mate alangli che parjan langmi pik pigan asi pinig alangli che parjan an a video album men hai pinige abang so ala majana puthak pen nang sinang to tangte a video le start glonang barasa bp alangli ili tum kar bila majalong che parjan ala majan men ke lai kello ke mat pang e Jorlang Kowe Abor Kongripi Ason Nangraje Ruwe Pen Monjir Lapen Kanghon Abirta Kevan Lahela Mazan Mate Abido Bam Hello Keche Thang Nai Abido Iglo Alang Cepajan Nalatum barasa BP kecepatan anak mau pen kolobang so alam majan si kelang men nalo mati kelang men kolobang so alam majan si nalatum naning kang sam nalo alang li cepajan nalatum komen bosong token ang bacini ikta nalatum nason kaki kar bienglong ang mau pen lonam thang klong a video mati actor chess a video lang iberite nalatum handshake channel official subscribe non apen like tapping non lapen komen lang tanegri pinya video klan si kang tonlo kurwang thu